مشكورا. Kita mulakan majlis dengan membaca Ummul Kitab ta'assiyan untuk meniru Allah dalam membuka kitabnya dan wahyunya dalam Al-Quran dengan surat Al-Fatihah. Mengambil keberkatan itu, kita buka majlis kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Amin. Allahumma amin. Terima kasih kepada pengurus majlis, kepada semua yang berkhidmat di Majelis Ta'lim An-Nur yang berusaha untuk terlaksananya program Majelis Ta'lim pada malam hari ini. Bahagian Hal Ehwal Islam, UITM, mahasiswa dan mahasiswi yang saya hormati lagi saya kasihi, ingin mengambil peluang dengan Hari Guru mengucapkan kepada semua yang bertugas, baik itu yang mengajar atau yang belajar, selamat menyambut Hari Guru. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kecintaan kepada ilmu, paham ilmu, beramal dengan ilmu, menjadi orang yang berilmu. Amin Allahumma amin. Malam hari ini kita ingin bahaskan tentang satu kitab yang penting yang disusun oleh Imam Al-Ghazali yang dinamakan Al-Arba'in fi Usuluddin, 40 daripada Usuluddin. Disebutkan 40 disebabkan oleh kerana setiap bab pada kitab ini ada 10 masalah. Dan Imam Al-Ghazali ada meletakkan 4 fasal, 4 bab. Pada setiap satu babnya ada 4 pembahasan. Maka dengan 4 tajuk, pada setiap tajuknya ada 10, maka semua menjadi 40. Maka diberi nama Al-Arba'un atau 40. 40 ini merangkumi kepada 4 subjek penting. Yang pertama tentang akidah. Yang kedua, dan akidah akan kita mulakan pembahasannya di awal, karena akidah ini umpama akar pada pokok yang tidak akan tumbuh pokok kalau tidak ada akar, dan tidak akan berbuah itu pokok kalau tidak ada akar. 4 perkara yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali yang setiap babnya itu ada 10 masalah, merangkumi kepada masalah akidah. Yang kedua merangkumi kepada amal-amal ibadah zahir. Yang ketiga membersihkan hati dan jiwa daripada sifat-sifat mazmumah. Yang keempat menghiasi hati dan jiwa dengan sifat-sifat mahmudah. 4 ini adalah 4 subjek yang dibahas oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin. 1 akidah, yang kedua amal, yang ketiga mengenal pasti sifat-sifat mazmumah untuk dibersihkan, dan mengenal pasti sifat-sifat mahmudah untuk kita memiliki dan menghiasi hati dan jiwa kita. Pada setiap tajuk pada 4 ini ada 10 masalah. Oleh sebab itu dinamakan Al-Arba'in, kitab Arba'in. Adapun kalimat Usuluddin, usul itu pokok kepada sesuatu, dasar kepada sesuatu. Kalau bangunan itu fondasinya, kalau pokok itu akarnya. Itu usul. Dalam Islam ada usul, dasar atau pokok kepada sesuatu agama. Pokok pada suatu agama itu akidah. Yang dengan akidah ini segala sesuatu terbangun.
Amal perbuatan akan diterima bergantung dengan akidah. Sifat mahmudah akan menjadi ibadah dengan akidah. Membersihkan diri daripada sifat-sifat mazmumah akan dijadikan satu ibadah kalau adanya akidah. Jika amal ada, sifat mahmudah ada, membersihkan sifat mazmumah dilakukan, kalau tak ada akidah, maka belum tentu dikatakan, belum boleh dikatakan sebagai satu ibadah. Orang jujur itu baik, tapi kalau kejujuran tidak didasari dengan iman kepada Allah, bukan satu ibadah. Sifat amanah itu baik, tapi kalau dilakukan bukan karena Allah Subhanahu wa taala, maka dia bukan ibadah. Jadi antara sifat baik dan ibadah sesuatu hal yang berbeda. Setiap ibadah itu pasti baik dan belum tentu sifat baik itu merupakan satu ibadah, karena perbuatan yang baik kalau dilakukan karena Allah barulah itu menjadi satu ibadah. Tapi kalau dilakukan karena kita sebagai manusia atas dasar humanity, atas dasar keperasaan, maka ia bukan merupakan satu ibadah walaupun perbuatan itu perbuatan yang baik. Oleh sebab itu sahnya satu amal bergantung kepada akidah. Oleh sebab itu akidah umpama akar pada pokok yang dengannya boleh tumbuh pokok itu menjulang tinggi, dengannya boleh keluar dahan-dahan, yang dengannya itu keluar dedaunan, yang dengannya keluar buah-buahan. Itulah Islam yang dibangun dengan iman dan akidah yang merupakan akar. Buahnya itu adalah amal soleh, jujur, amanah, kemudian berbaik sangka, tawadhu, membersihkan diri pada hasad dengki, salat, puasa, zakat. Itu semua dahan dan pokok yang ada pada pokok tadi, tapi akarnya itu adalah akidah atau tauhid atau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, gambaran tentang tema buku ini tentang Usuluddin saya rasa jelas, dan kontennya sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi, dan kenapa diberi nama Usuluddin untuk menggambarkan Islam ini sebagai agama yang merangkumi kepada tiga perkara penting. Yang pertama tentang akidah, yang kedua tentang syariah, yang ketiga tentang akhlak atau tentang tasawuf. Itu agama. Itu agama terbangun daripada tiga. Tiga ini yang merupakan rukun agama atau arkanuddin diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang cukup masyhur, yaitu hadis Jibril. Kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu meriwayatkan, datang kepada kami seorang lelaki pakai baju putih bersih, rambutnya hitam pekat. Kami tidak nampak dia sebagai seorang musafir, tapi kami juga tidak kenal pada dia, kata Sayyidina Umar. Sehingga lelaki tadi duduk di hadapan Rasulullah dan merapatkan lututnya dengan lutut Rasulullah, rapat betul, dan meletakkan kedua telapak tangannya di atas kedua pahanya. Di sini ada dua riwayat atau dua maksud. Adakah dia meletakkan di atas kedua pahanya sendiri, atau dia meletakkan ke atas dua paha Rasulullah SAW untuk menarik perhatian Rasulullah atas maksud kedatangannya lelaki ini. Kemudian bertanya, akhbirni anil Islam, beritahukan kepada kami tentang Islam. Dijawab oleh Nabi, rukun Islam yang 5, 2 kalimat syahadat, salat, zakat, puasa dan haji. Kata lelaki itu bertanya, mengatakan, sodakta, kamu betul. Kata Sayyidina Umar, fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquh. Kami heran pada lelaki ini, dia yang bertanya, dia pula yang memperbetulkan jawaban. Maknanya dia pertanyaan itu bukan ingin tahu, dia pertanyaan yang sudah tahu. Kalau tidak, macam mana akan memperbetulkan jawaban kalau pertanyaannya karena motifnya tidak tahu. Fa'ajibna lahu, kata Sayyidina Umar, kami heran kepada lelaki itu, dia yang bertanya, dia pula yang memperbetulkan jawabannya. Kemudian bertanya tentang iman, akhbirni anil iman. Dijawab oleh Nabi rukun iman yang 6, iman kepada Allah, kepada Rasul, kepada kitab, kepada hari akhirat, kepada qada dan qadar, yang baik dan juga
yang buruk. Katanya, sodakta, betul kamu. Akhbirni anil ihsan, beritahukan kepada kami tentang ihsan. Dijawab oleh Nabi, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Engkau sembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Jika tidak, yakinilah kalau Allah melihat kepada kamu. Ini yang dinamakan maqamut tazkiyah atau akhlak atau ihsan atau at-tasawuf. Maka dijawab oleh Nabi dengan dua tadi, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kemudian bertanya soalan yang keempat yang tidak dijawab oleh Nabi yang keempat. Katanya, akhbirni anis sa'ah, beritahukan kepada kami tentang hari kiamat. Katanya, mal mas'ul anha bi'a'lam minas sa'il, yang bertanya, yang ditanya tak tahu bila itu hari kiamat. Karena yang tahu hari kiamat hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Yas'alukan nasu anis sa'ah qul ilma innama ilmuha inda rabbi. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad tentang hari kiamat. Katakan kepada yang bertanya, yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Dan ini salah satu daripada ilmu yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tidak diberitahu oleh Allah kepada mana-mana makhluknya. Kemudian hatta kepada para anbiya pun tidak diberitahu. Kalau begitu, beritahukan kepada kami tanda-tandanya. Akhbirni an amaratiha. Tanda-tandanya apa? Antalidal amatu rabbataha wa antaral hufatal uratal alata ru'asya ri'asya yatatawaluna fil bunyan. Tandanya hari kiamat, hamba sahaya melahirkan majikannya. Dan kamu akan melihat orang miskin yang memakai pakaian tak cukup kain untuk menutup badannya, berjalan tanpa selipar, pengembala kambing, tapi mereka bersaing dalam membangun bangunan yang tinggi. Kita semua tahu di mana bangunan tinggi kan? Asal usul mereka itu bagaimana? Ya, orang-orang yang pengembala kambing dan mereka adalah daripada asal Badui, simbol kepada ketidakupayaan dalam kebendaan dan hal-hal yang bersifat material, dan dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala kekayaan sehingga mereka boleh membangun bangunan pencakar langit. Kemudian fadhahaba, lelaki tadi pergi. Falabistu maliyan, tak lama daripada itu baginda bertanya kepada Sayyidina Umar, gal atadri manis sa'il, kamu tahu tidak siapa tadi yang bertanya? Kata Sayyidina Umar, Allah wa rasuluhu alam, Allah Rasul yang tahu. Kata Nabi, itu adalah Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Itu tadi Jibril datang kepada kamu, walaupun datangnya kepada Nabi, tapi Nabi kata datang kepada kamu, merujuk kepada umat Nabi Muhammad SAW. Dengan bertanya kepada Nabi, Nabi jawab yang dengar Sayyidina Umar. Jibril tahu, Nabi pun tahu. Jadi soalan tu jawabannya itu diberitahu kepada siapa? Ya kepada Sayyidina Umar, juga diberitahu kepada umat Nabi Muhammad SAW. Ini bahagian daripada ilmu yang disampaikan, walaupun tujuannya adalah yang lain. Bukan untuk mengajarkan kepada yang tidak tahu, tapi sudah sama-sama tahu, tapi tujuannya adalah kepada yang lainnya. Itu adalah Jibril datang kepada kamu untuk memberitahukan hal ehwal agama kamu. Ketika dikatakan hal ehwal agama kamu, merujuk kepada soalan tadi itu. Apa soalan tadi itu? Yang pertama tentang Islam, dijawab rukunnya yang 5 merujuk kepada ilmu syariah atau ilmu fiqh, karena berbicara tentang salat, puasa, zakat, haji. Bukankah ini pembahasan tentang ilmu syariah, tentang ilmu fiqh? Dengan kata lain, jawaban Nabi pada rukun Islam tadi yang dijawab oleh Nabi merujuk kepada satu ilmu namanya ilmu syariah atau ilmu fiqh atau ilmu hukum hakam atau ilmu halal dan haram. Itu definisi ilmu syariah dan terminologi yang similar dengan ilmu syariah. Yang kedua, ditanya tentang iman, dijawab rukun iman yang 6, merujuk kepada ilmu iman, ilmu akidah, ilmu tauhid, ilmu kalam. Ini juga terminologi yang similar, kontennya sama, berbicara tentang
al-iman atau rukun iman yang 6, berbicara tentang ketuhanan, berbicara tentang kenabian, berbicara tentang wahyu, berbicara tentang al-iman bil ghaib, tentang apa yang diceritakan di dalam wahyu ini tentang hal-hal yang gaib, syurga, neraka, hisab, alam barzakh. Itu semua hal-hal yang gaib yang kita tidak dapat kesan dengan otak dan minda kita, tapi kita percaya disebabkan itu terkait dengan hal keimanan. Kemudian terakhir adalah ilmu ihsan. Ilmu ihsan ini adalah ilmu tentang hati. Ilmu ihsan ini adalah ilmu tentang jiwa, untuk mengenal pasti sebagaimana dalam ilmu syariah untuk kita tahu mana halal, mana haram, mana makruh, mana mubah, mana wajib, mana mustahab. Dalam ilmu iman kita mengetahui mana mukmin, mana kafir, mana munafik, mana etis. Dalam ilmu akidah, dalam ilmu al-ihsan, untuk kita tahu mana sifat yang mahmudah, mana sifat yang mazmumah, mana sifat yang dipuji, mana sifat yang dicela. Masing-masing ada bidang ilmunya pada setiap subjek yang disebutkan dalam rukun iman atau rukun agama yang 3, Islam, iman, dan juga ihsan. Ini agama kita mesti berdiri dengan 3. Ahli sunnah wal jamaah berdiri dengan 3 ini. Kita dalam ilmu akidah kita berpegang kepada Imam Abu Hasan al-Ash'ari, khususnya di bahagian Nusantara. Kalau di bahagian kawasan Mawara an-Nahrain dekat Rusia, dekat Uzbekistan atau kawasan situ, banyak berpegang kepada Imam Abu Mansur al-Maturidi. Juga Imam Abu Hanifah lebih cenderung ke situ. Dalam ilmu syariah kita di sini berpegang kepada mazhab Syafi'i. Di sebelah sana ada yang berpegang kepada Hanafi seperti di India. Di Maroko berpegang kepada mazhab Imam Malik. Di kawasan Iraq banyak berpegang kepada Imam Ahmad bin Hanbal dahulunya. 4 mazhab dalam syariah. Dan dalam tasawuf kita berpegang kepada Junaid bin Muhammad dan juga Imam Al-Ghazali yang kita sedang bahaskan kitabnya hari ini. Jadi ikon dalam ilmu kalam Abu Mansur al-Maturidi dan juga Imam Abu Hasan al-Ash'ari. Mereka berdua hidup pada pertengahan abad yang ketiga, di mana abad itu disaksikan oleh Nabi sebagai abad yang terbaik daripada 3 abad. Kata Nabi, sebaik-baik kurun aku, kemudian setelah aku, kemudian setelah aku. Ini 3 kurun. Al-Imam Abu Mansur al-Maturidi, Al-Imam Abu Hasan al-Ash'ari adalah yang hidup pada pertengahan 250 lebih kurang. Mereka berjuang untuk menyusun balik ilmu akidah. Ilmu akidah ini pada zaman itu dirosak oleh ramai orang-orang yang datang daripada Greek yang masuk agama Islam dan memutarbelitkan akidah, disusun balik oleh Imam Abu Mansur al-Maturidi dan juga Abu Hasan al-Ash'ari. Kemudian Al-Imam Abu Hanifah, Imam Ghazali, Abu Syafi'i, Al-Imam Malik, Al-Imam Ahmad bin Hanbal, semua juga hidup di kurun yang kurun kedua. Masuk Al-Imam Abu Hanifah meninggal 90 lebih. Al-Imam Malik meninggal 150. Al-Imam Syafi'i 204. Al-Imam Ahmad bin Hanbal dalam kurun itu. Yani belum sampai kurun yang belum sampai habis abad 200 lebih. Al-Imam Ahmad bin Hanbal meninggal dunia. Yani semua berada di kurun yang disaksikan terbaik oleh baginda Rasulullah. Alhamdulillah kita berada dalam pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang mereka ulama-ulama hebat yang hidup di kurun disaksikan kebaikannya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Ghazali hidup di akhir abad yang ke-5, meninggal dunia pada permulaan abad yang ke-6. Lahir tahun 450, meninggal tahun 505. Umurnya 55 tahun umurnya, meninggal dunia. Barakahnya sampai sekarang.
tulis buku yang sampai sekarang dibaca di mana-mana. Ini buku diterjemahkan kepada berbagai macam bahasa. Mahu dalam tafsir beliau tulis, mahu dalam fiqh beliau tulis, mahu dalam usul fiqh beliau tulis, mahu dalam hadis beliau tulis, mahu dalam tasawuf. Beliau adalah menjadi ikon dalam ilmu at-tasawuf. Sedikit ingin ini tentang tema buku ya. Sedikit membahaskan tentang biografi ringkas Al-Imam Al-Ghazali, walaupun saya yakin semua yang hadir di sini pernah mendengar atau membaca tentang Al-Imam Al-Ghazali. Kalau dalam ilmu kalam saya sebutkan siapa ikonnya, dalam ilmu syariah saya sebutkan ikonnya, dalam ilmu tasawuf Al-Imam Al-Ghazali dan juga Al-Imam Al-Junaid Ibn Muhammad Al-Baghdadi. Siapa Imam Al-Ghazali? Namanya unik. Katanya beliau namanya Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Yani Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kenapa nama Muhammad dan ayahnya Muhammad, atuknya pun Muhammad? Katanya keluarga yang cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga tak seorang pun daripada mereka melainkan diambil salah satu daripada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Ghazali ada saudara namanya Ahmad. Jadi Muhammad bin Muhammad, Ahmad bin Muhammad, semua nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Asy-Syadzili, Asy-Syadzili ini hidup abad yang ke 8. Abul Hasan Asy-Syadzili pernah bermimpi Al-Imam Al-Ghazali di alam barzakhnya. Katanya ada pertemuan antara Al-Imam Al-Ghazali dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan di samping baginda Rasulullah ada Nabi Musa dan juga ada Nabi Isa. Kemudian Nabi Musa bertanya kepada baginda Rasulullah, katanya, engkau ada mengatakan bahwasanya ulama daripada kalangan umatmu itu sama level dengan kalangan para anbiya daripada kalangan Bani Israel. Katanya ya. Dan perlu diperhatikan ya, kalau ada pembahasan dalam mimpi terkait dengan Rasulullah, ia tidak boleh menjadi satu dalil hukum hakam di alam kita, di alam nyata ini. Itu di alam mimpi tidak boleh menjadi satu sumber hukum untuk menjadi istiqnas sebagai khabar untuk kita mengambil ibrah, silahkan, tapi tidak boleh mengambil hukum daripada mimpi, karena hukum hanya ada di zaman Nabi Muhammad SAW. Itu kan juga dalam kalau berjumpa dengan dalam mimpi, maka tidak boleh menjadi hukum, karena hukum hanya ditetapkan pada hayatnya Rasulullah SAW. Kita punya keyakinan dalam hukum hakam hanya ada pada zaman Rasulullah SAW. Kata Sayyidina Musa bertanya kepada baginda Rasul, mana kalau kamu mengatakan ulama kalangan umatmu seperti anbiya daripada kalangan Bani Israel, coba tunjukkan kepada kami seorang daripada mereka. Kata Nabi, panggil Abu Hamid Al-Ghazali. Dipanggil oleh Imam Al-Ghazali. Ditanya oleh Nabi Musa, Masmuk, siapa nama kamu? Katanya Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kata Nabi Musa, aku tanya nama kamu saja. Kenapa kamu sebutkan nama bapak dan datuk kamu serta nama kabilah kamu? Kata Nabi Musa. Kata Imam Al-Ghazali mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya tak perlu jawab karena hormat dan adab kepada Nabi Musa, atau saya perlu jawab soalan Nabi Musa? Kata Nabi, jawab. Kata Imam Al-Ghazali mengatakan, wa anta ya kalimullah, engkau wahai kalimullah, wahai Nabi Allah. Ketika disoal oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, ma tilka biyaminuka ya Musa, qala
engkau menjawab tilka asaya atawakkau 'alaiha wa ahushu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Dan engkau wahai kalimullah, ketika ditanya oleh Allah dalam Al-Quran, apa yang ada dalam tangan kananmu wahai Musa? Katanya, itulah tongkat aku gunakan untuk bersandar, aku juga untuk gunakan untuk menghalau kambing-kambing aku, dan aku ada keperluan-keperluan yang lain untuk dengan tongkat itu. Allah hanya tanya apa yang ada dengan tangan kananmu, engkau jawab 4 soalan juga, 4 jawaban. Ternyata Nabi Musa kena jawaban yang berlaku kepada dirinya sendiri. Maka kata Nabi Musa, betullah dari apa yang dikatakan bahwasanya ulama dari kalangan umat Nabi adalah bahagian daripada para anbiya daripada kalangan Bani Israel. Rahasia daripada menjawab soalan itu panjang karena seronok berbicara. Orang kalau berbicara dengan Allah itu seronok, maka dia tak habis-habis nak bercakap. Nak cakap saja, sebab apa? Ada lazzatul munajah, ada lezatnya dalam bermunajat. Orang kalau pengantin baru itu sepanjang malam nak sembang saja kan, pasal apa, walaupun sembang kosong, tapi karena seronok itu baru kita dengan manusia, baru dengan orang kita sayang. Adapun ahlillah, para awliya, bila bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala, jangan tanya bagaimana keseronokan yang mereka rasa dalam bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Imam Al-Ghazali dilahirkan di At-Tus di Khurasan dekat Iran situ pada tahun 450 dan dikuburkan pun juga di situ. Ayahnya bekerja sebagai seorang yang menjahit. Oleh sebab itu dinamakan Al-Ghazali. Al-Ghazali nisbah kepada profesi ayahnya yang tukang jahit. Walaupun ada mengatakan bahwasanya Al-Ghazali ini nisbah kepada wilayah di mana Imam Al-Ghazali tumbuh dewasa di situ. Namanya Ghazalah. Maka disebutkan Al-Ghazali. Al-Ghazali nisbah kepada daerah di mana beliau lahir dan tumbuh dewasa. Ada pula mengatakan tidak, nisbah kepada profesi ayahnya, yaitu sebagai tukang jahit, yang juga artinya Ghazalah. Ghazalah itu punya 2 maksud. Ghazalah artinya menjahit, atau Ghazalah yang merujuk kepada wilayah, ya. Walaupun ramai ulama yang mengatakan bahwasanya nisbah kepada nama Al-Ghazali nisbah kepada wilayah yang dia hidup atau tumbuh dewasa di situ. Ayahnya meninggal dunia meninggalkan anaknya bernama Muhammad dan Ahmad, diserahkan kepada satu temannya untuk menghantarkan mereka berdua belajar dengan diberi bekalan daripada harta warisannya. Sampailah bekalan warisan yang ditinggalkan oleh ayah Imam Al-Ghazali habis, maka temannya mengatakan, aku tak boleh lagi jaga engkau. Nak memberikan nafkah kepada engkau, aku tak ada kemampuan. Maka dihantarkan pergi sekolah. Sekolah itu free dan dapat makan di situ. Maka dimasukkan kedua-duanya ke sekolah tersebut semata-mata kerana untuk dapat makan, sebab tak ada keupayaan untuk memberikan nafkah kepada kedua-dua orang ini, Muhammad dan juga Ahmad. Di sekolah yang asalnya itu adalah beliau untuk mendapatkan tempat dan makan, akhirnya beliau pun menyadari kalau itu yang menjadi tujuan dan matlamat dalam belajar, tak akan mungkin dapat keberkatan pada yang dicarinya kerana matlamatnya makan. Dia mengatakan, talabtul ilma li ghairillah fa'abal ilmu illa an yakuna lillah. Saya awalnya cari ilmu bukan karena Allah. Maksudnya kondisi miskin, tak boleh buat apa, terpaksa masuk itu untuk boleh makan, tapi ilmu tak datang. Baru dirubah niatnya mencari ilmu kerana Allah, baru dia dapat segala banyak ilmu yang didapat olehnya. Pengajaran penting bagi kita, kalau mencari ilmu jangan cari karena untuk dapat kerja. Kalau cari ilmu jangan untuk kejar gaji tinggi. Kalau cari ilmu jangan menjadikan matlamat-matlamat yang lainnya. Allah dulu, baru yang lainnya akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak, maka tak ada makna pada ilmu yang kita cari kalau tidak dilakukan kerana Allah taala. Imam Al-Ghazali belajar di semerata tempat. Belajar di mana? Di Tus, di Jurjan, di macam-macam tempat.
Sampailah beliau pergi ke satu tempat yang beliau belajar itu dan ingin kembali. Beliau membawa, ini beliau sendiri cerita. Beliau sendiri cerita, katanya aku belajar di satu tempat dan catatan-catatan ilmu yang aku dapat aku simpan. Jadi ilmu dicatat. Catatan-catatan ilmu ini sudah semakin hari semakin banyak. Macam kita kan, kalau tahun 1 buku masuk tahun 2, yang tahun 1 masuk dalam store dah. Yang tahun 3, tahun 2 masuk dalam store dah. Silap-silap hilang dah. Falhasil sampai satu masa dia nak balik, buku-buku catatan ini dibawa, diletakkan dalam satu goni. Di perjalanan dirompak. Dia berjalan kafilah ramai, dirompak, termasuk ini barangan Imam Al-Ghazali yang diletakkan dalam satu goni. Kata Imam Al-Ghazali mengatakan kepada perompak itu, aku mohon dan merayu kepada engkau, yang engkau mengharapkan keselamatan daripadanya dengan nama Allah Subhanahu wa taala, please jangan engkau ambil yang ini, kata Imam Al-Ghazali. Kemudian katanya, kalau engkau ambil yang ini, engkau tak akan ambil manfaat apapun, ini tak ada nilai materialnya, tak ada. Kata Imam Al-Ghazali mengatakan kepada perompak. Kata perompak, wa ma hiya, apa yang ada dalam sini semua? Katanya itu adalah catatan-catatan aku selama aku belajar. Kata Imam Al-Ghazali, yang selama ini aku belajar, semua yang aku dengar, yang aku simpan ada dalam goni, dalam kantong itu. Dan kata perompak mengatakan sambil tertawa, perompaknya ketawa, mentertawakan Imam Al-Ghazali, ya subhanallah. Katanya, bagaimana engkau belajar dan engkau mencari ilmu kalau ilmu engkau tidak ada di otak dan di dada engkau? Ilmu engkau belajar ada dalam kantong ini, untuk apa engkau belajar? Kata si perompak, la haula wala quwwata illa billah. Kata-kata perompak ini menarik perhatian Imam Al-Ghazali. Dia ambil faidah daripada perompak kata-katanya. Kemudian katanya, kalau aku ambil ini, engkau tak tahu apa-apalah. Untuk apa engkau belajar kalau pada akhirnya tidak ada ilmu di kepala engkau? Maka kata akhirnya perompak itu pun kasihan, dipulangkan balik. Tapi kata-kata perompak itu dijadikan hikmah. Kata beliau memang Imam Ghazali mengatakan, aku bawa dan aku ambil kata-kata perompak tadi itu, aku berdiam diri setelah sampai ke destinasinya. Katanya, aku 3 tahun tak kemana-mana, dihafal semua itu buku itu. Berkatnya perompak. 3 tahun tak keluar menghafal semua yang ada dalam catatan. Selepas itu kata Imam Ghazali, kemana saja aku pergi, ilmuku di dadaku. Makanya kata pepatah mengatakan, al-ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu di dada, bukan pada catatan kitab. Hadal Imam Al-Ghazali. Kemudian dia berangkat pergi ke Nisapur, belajar kepada Imamul Haramain. Imamul Haramain salah satu imam besar dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, sehingga dipuji oleh gurunya sebagai lautan ilmu, dan kemudian menyambung pembelajaran atau mengajarnya di Madrasah Nizamiyah di Irak di usia yang ke-34 tahun. Namanya naik menjulang tinggi, menjadi pujian dan buah bibir kepada ramai ulama, dan juga dipanggil oleh beberapa para penguasa. Penghujung daripada perjalanan dari Imam Al-Ghazali, katanya, zahara indi annahu la matma' fi sa'adatil akhirah illa bitaqwa. yakni setelah menjadi orang yang masyhur, menjadi orang yang disanjung, menjadi orang yang famous, Imam Al-Ghazali katanya, semua itu bukan membawa kepada kebahagiaan. Katanya yang hanya membawa kepada kebahagiaan adalah dengan bertakwa dan melawan kepada hawa nafsu. Mula daripada itu dia khalas, dia pergi beruzlah, dia tak jumpa, dia hanya berzikir kepada Allah, bertafakur. Dan beliau ada tulis tentang perjalanan hidup beliau dalam kitabnya namanya Al-Munqidh Minad Dhalal, yang menyelamatkan seseorang daripada kesesatan. Tipis buku itu, kalau ada kemampuan
ambil untuk dan baca tentang sejarah perjalanan Imam Al-Ghazali daripada seorang yang ahli filsafat menjadi orang yang ahli at-tasawuf, jadi orang yang masyhur, menjadi orang yang tawaduk dan low profile. Beliau Imam Al-Ghazali menghabiskan masanya di akhir hayatnya dengan beruzlah, kemudian kembali ke At-Tus di Iran dan meninggal dunia pada tahun 505 Hijriah. Nah, ini ada yang mau adzan kah? Nak adzan? Ya, sudah masuk. Nak adzan kah? Hah? Kalau kebiasaan di sini time adzan kita ikut kebiasaan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة الشرف الدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم نسألك العفو والعافية المعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. Dalam muqaddimah Imam Al-Ghazali menjelaskan tentang konten kitab. Saya tak akan baca satu-satu. Intinya
memperbahaskan tentang 4 perkara sebagaimana dalam mukaddimah saya sebutkan tadi. Yang pertama tentang akidah, yang kedua tentang amalan zahir, ibadah, solat, puasa dan seterusnya. Kemudian yang ketiga, mengenal pasti sifat-sifat mazmumah untuk dibersihkan. Yang keempat adalah mengenal pasti sifat-sifat mahmudah untuk kita berhias. Itu 4 subjek yang ada dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin. Kitab Al-Arba'in fi Usuluddin. Nah, al-asl al-awwal, yang pertama Imam Al-Ghazali ada berbicara mengenai tentang ketuhanan. Ada 10 asas yang dibahaskan. Yang pertama tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua tentang sifat sucinya Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga tentang sifat qudrah, sifat kekuasaan Allah taala. Yang keempat sifat ilmunya Allah. Yang kelima sifat iradahnya Allah, maha berkehendaknya Allah. Yang keenam sifat sama' dan basar, mendengar dan maha melihatnya Allah. Yang ketujuh fil kalam, sifat firman Allah. Yang ke-8 af'al, perbuatan Allah. Yang ke-9 hari akhirat. Yang ke-10 tentang kenabian. Ini semua terkait dengan akidah yang akan dibahas satu demi satu oleh Imam Al-Ghazali. Dimulai dengan sifat al-qismul awal fi jumal al-ulum wa usuliha atau al-aqaid. Bab yang pertama dibahas tentang akidah. Katanya, al-asl al-awwal fi dzat fa naqul alhamdulillah alladhi ta'arrafa ila ibadihi bi kitabihi al-munzal. Maha suci Allah yang memperkenalkan dirinya kepada hambanya melalui kitabnya, melalui wahyu yang diturunkan ala lisan nabihi al-mursal, melalui lisan Nabi Muhammad SAW. Maknanya penyampaian disampaikan oleh Nabi dari Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya Allah itu bi annahu fi dzatihi wahidun la syarikalah. Allah itu tunggal tiada sekutu. Fardun la mithlalah. Allah itu satu atau esa, tiada yang menyerupai Allah. Samadun la dhiddalah, yang maha sendiri, tiada yang menyaingi Allah. Mutawahhidun la niddalah, Allah itu maha esa, tiada yang serupa dengan Allah. Annahu qadimun la awwalalah, Allah itu qadim, tiada yang mengawali. Azali la bidayatalah, Allah itu azali, tiada yang mendahului Allah Ta'ala. Mustamirul wujud la akhiralah, kekal keberadaannya, tiada penghujung pada Allah. Abadi la nihayatalah, Allah itu abadi, tiada yang mengakhiri Allah. Qayyum la inqita'alah, Allah maha berdiri sendiri dan tiada penghujung pada berdirinya Allah pada zatnya. Daim la insaramalah, kekal tiada penghabisan. Lam yazal wala yazal mausufan binu'util jalal, sentiasa Allah memiliki sifat yang agung. La yuqda alaihi bil inqida'i wal infisal, Allah tidak diakhiri dengan pengakhiran dan perpisahan. Bitasarrumil amad, walaupun waktu ini berjalan begitu panjang. Wangqita'il ajal, bal huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Ya salam, ini sifat Allah yang dikupas pertama oleh Imam Al-Ghazali, membahas tentang ketuhanannya Allah Subhanahu wa taala. Ada kata-kata li Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Katanya, la ya'rifullaha illallah fattaidu, tiada yang kenal Allah kecuali Allah. Berhati-hatilah kamu. Faddinu dinan, imanun wa isyraku, agama ini hanya dua, iman, percaya, dan syirik. Waliyadu billah. Walil uguli hududun la yujawizuha, akal ini memiliki limitasi, limit batasan yang tidak boleh cross pada batasan itu. Akal
alat untuk berfikir, baik kepada al-ma'qulat, kepada hal-hal yang masuk di akal, atau akal boleh berfikir dengan al-khayalat, khayal. Kita kalau mau berkhayal, walaupun menurut kita itu mustahil, tapi khayalan itu wujud dalam kita punya akal. Oleh sebab itu film-film yang banyak itu kan hasil daripada khayalan, terlepas daripada film yang memang film nyata ya. Contohnya Iron Man, wala Spider-Man, wa illa apa lagi, yang banyak men ni lah kan. Bukan itu hasil daripada khayalan akal yang pernah tengok Harry Potter? Macam mana digambarkan film itu yang orang kalau tengok banyak film-film yang dibuat hasil daripada khayalan. Khayal itu hasil fikiran akal, walaupun tidak logik, tapi akal mahu tengok, mahu seronok, mahu juga disebabkan walaupun ia adalah khayal, tapi itu hasil fikiran akal. Katanya akal itu punya limit, bukan hanya pada hal yang rasional, tapi kepada hal yang khayal pun juga ada limitnya, ada batasannya. Walil uquli hududun, akal ini ada limitnya yang dia tak boleh untuk melepasinya. Banyak perkara yang akal hanya surrender, yang tak boleh untuk mengetahui tentang hakikatnya, hanya mengakui akan keberadaannya. Contohnya ruh. Kita semua tahu ruh ada dalam tubuh badan kita. Macam mana nak kenal pasti? Boleh ada scan ke? Boleh kita tahu di mana posisi ruh? Macam mana kalau ruh ini keluar, jasad tak boleh bergerak dah. Digerak-gerakkan tak boleh bergerak. Mana posisinya ruh? Mana letaknya ruh? Saintis pun hanya mengatakan ada tapi tak tahu. Oleh sebab itu akal punya limit yang tidak boleh mengenal pasti hakikat sesuatu, hanya dengan meyakininya itu ada. Walil uquli hududun la yujawizuha wal ajzu an darakil idraki idraku. Rasa lemah akal untuk memahami hakikat Tuhan itulah kenalnya akal kepada Tuhan. Bila akal kenal kepada Allah? Ketika tidak mampu mengenali hakikatnya Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab? Bila akal dapat membayangkan hakikat Allah Subhanahu wa taala, berarti Allah itu ciptaan daripada akal fikirannya yang boleh dibayangkan oleh dia. Duduk ke, berdiri ke, bergerak ke, turun ke, naik ke. Wal ajzu an darakil idraki idraku. Lemahnya akal untuk mengetahui hakikat Tuhan, itulah hakikat kenalnya akal kepada Tuhan. Dengan kata lain, untuk kita memahami hakikat Allah tidak mampu. Yang kita boleh percaya hanya Allah ada. Oleh sebab itu disifatkan di sini oleh Imam Ghazali, katanya Maha Suci Allah yang telah memperkenalkan zatnya pada hambanya. Kalau Allah tidak memperkenalkan diri, tak ada siapa boleh kenal pada Allah. Oleh sebab itu motif orang itu kenal Tuhan macam-macam. Bukankah kita melihat di zaman kita sekarang, orang bertuhan itu bukan kita orang Islam saja, orang lain juga bertuhan juga. Hanya cara beriman kepada Tuhan itu berbeda. Ada orang yang menjadikan konsep ketuhanan itu seperti golongan Kristen contohnya, menjadikan manusia ada unsur ketuhanan, yakni Tuhan masuk dalam manusia. Di sini ada keyakinan ketuhanan, cuma mahukan Tuhan itu berbentuk wujud tertentu. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang orang-orang Yahudi yang berjaya melepasi Laut Merah ketika dikejar oleh Firaun. Kan diceritakan dalam Al-Quranul Karim, ketika mereka sudah selamat dari perkejaran Firaun, nampak ada orang-orang sembah berhala. Ketika Bani Israel melihat itu, berkata kepada Nabi Musa, "Ya Musa, ij'al lana alihatan." Hai Musa,
Coba jadikan untuk kami Tuhan seperti mana mereka punya Tuhan. Soalan ini, permintaan ini berdasarkan dengan apa? Dengan rasa ingin punya Tuhan dengan format yang dia inginkan, dengan cara yang dia mahukan, yaitu Tuhan berjisim, Tuhan yang berwujud, Tuhan yang boleh kita kita boleh berdialog, boleh sentuh, atau boleh ada engagement langsung dengan physical Tuhan. Makanya mereka mahu ada Tuhan yang boleh dikesan. Ij'al lana, jadikan untuk kami Tuhan seperti mana mereka ada Tuhan. Permasalahannya di sini adalah bukan masalah ingin bertuhan, tapi cara mengenal Tuhan. Di sini mereka mahu adanya Tuhan yang berjisim. Golongan Hinduism yang melihat adanya kekuatan kerohanian Tuhan pada makhluk, baik pada pokok, baik pada alam, baik pada, oleh sebab itu mereka punya keyakinan kepada Tuhan itu banyak. Ingin bertuhan, cuma cara memastikan, cara untuk bertuhan itu salah. Orang-orang musyrik, Abu Jahal, Abu Lahab, dalam Quran itu Allah berfirman, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kalau ditanya kepada mereka orang musyrik, siapa ciptakan langit dan bumi, mereka kata Allah. Kalau mereka mengatakan yang menciptakan langit dan bumi adalah Allah, apa pasal mereka buat berhala? Ada 360 berhala. Ada Tuhan besar, ada Tuhan kecil, ada Tuhan hujan, ada Tuhan rezeki, ada Tuhan safar. So kalau dia nak mohon rezeki, bagi Tuhan rezeki. Kalau Tuhan safar, dia bagi Tuhan safar. Aku nak usafir nih. Kalau safir hari ini, elok ke tak elok? So dia bermusyawarah dengan Tuhan khusus untuk safar tanpa berpikir waras antara Tuhan rezeki dengan Tuhan safar. Tuhan safar kalau bagi izin safar, Tuhan rezeki tak nak kasih bagi rezeki. Kan ada pertembungan Tuhan dengan Tuhan dalam hal ini. Berpikir seperti itu tidak. Hanya saya ingin bertuhan dengan cara saya. Oleh sebab itu ada 360 berhala yang diyakini sebagai Tuhan. Ketika ditanya kepada mereka, kalau kamu beriman Allah itu sebagai pencipta langit dan bumi, dan berhala-berhala macam mana? Katanya, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Kami tak sembah kepada Tuhan-Tuhan yang berhala-berhala ini, melainkan untuk mendekatkan kepada Tuhan yang lebih besar lagi. Yakni mereka ada Tuhan besar, yaitu Allah Ta'ala, dan ada Tuhan yang kecil sebagai wasilah untuk mereka dapat bertuhan kepada Tuhan yang besar. Permasalahannya, mereka menjadikan berhala itu disembah sebagai wasilah. Dia berbeda dengan orang yang menjadikan wasilah bukan sembahan, seperti tawassul yang kita bahaskan dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Berbeda. Oleh sebab itu orang-orang yang against pada tawassul, kekeliruan yang paling besar adalah menyamakan orang Islam yang bertawassul dengan orang-orang musyrik yang juga bertawassul. Katanya kami sembah mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah. Liuqarribuna ilallah. Mereka sendiri berkata begitu, kami tak sembah mereka berhala kecuali untuk mendekatkan kami kepada Allah. Masih beriman kepada Allah. Permasalahannya, orang kafir menjadikan berhala sembahan. Kalau sembahan disembah, ada unsur ketuhanan pada berhala itu. Orang bertawassul bukan menyembah kepada orang yang ditawassulkan itu, menjadikan wasilah untuk mendapat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Berbeda, tawassul dengan seperti itu disyariatkan. Dengan orang bertawassul sembahan itu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala bersama dengan selain Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an, wabtaghu ilaihil wasilah, tuntutlah dari Allah satu pemberian melalui wasilah. Ada diperintahkan kita bertawassul dalam Quran, kita selalu bertawassul, tapi dengan tawassul yang betul. Berbeda dengan kaum musyrikin,
bertawasul dengan berkeyakinan adanya ketuhanan pada berhala-berhala yang disembah. Jadi dalam bertuhan ini ada Tuhan yang dibuat, yang di-create oleh manusia. Seperti saya katakan tadi, orang-orang Yahudi tengok orang sembah berhala, dia mengatakan, wahai Musa, jadikan untuk kami sembahan seperti mana mereka. Sebahagian daripada agama meyakini adanya kekuatan ketuhanan pada makhluk, pada alam, pada tabiat. Jadi mereka sembah pokok, sembah matahari, dan macam-macam sembahan yang lainnya. Ada orang yang dia bertuhan dengan tidak bertuhan. Macam mana bertuhan dengan tidak bertuhan? Yani etis itu dia bertuhan tapi tidak bertuhan. Yani berkeyakinan ketiadaan Tuhan itu adalah Tuhan mereka. Apa Tuhannya? Tuhan tidak percaya Tuhan. Dengan begitu dia jadikan segala kepercayaannya dengan tidak berkeyakinan sebagai tidak berkeyakinan dengan adanya Tuhan. Itu golongan etis. Ada golongan namanya agnostism, alla adriya, golongan orang yang tak tahu. Kalau dikatakan Tuhan tu tak tahu ada ke tak ada ke, dia tak menafikan, dia tak mengisbatkan. Ini golongan yang ingin bertuhan dengan meragukan keberadaan Tuhan. Walhasil daripada macam-macam yang saya sebutkan tadi tentang orang perlu kepada Tuhan atau ingin bertuhan, kalau tidak dibimbing oleh Allah akan jadi silap macam tadi. Makanya Imam Ghazali mengatakan Maha Suci Allah yang memperkenalkan zatnya kepada hambanya untuk dikenali. Kalau Allah tidak memperkenalkan dirinya, maka tak ada seorang pun yang boleh kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana Allah memperkenalkan dirinya? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Orang Yahudi tanya kepada Rasulullah, "Ya Muhammad, sif lana rabbak." Wahai Muhammad, coba ceritakan kepada kami tentang Tuhan kamu. Turun firman Allah, "Qul huwallahu ahad." Katakan Allah itu Maha Esa. Allahus samad, Allah yang maha berdiri sendiri, yang lain perlu kepada Allah. Lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak ada siapa yang memberanakkan. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Jadi bacanya wa lam yakun lahu kufuwan, jangan dibaca wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Dan tiada yang menyamai dengan Allah Subhanahu wa taala sesiapapun juga. La makhluk wala siapapun juga. Siapa saja tak akan ada menyerupai kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah ketika memperkenalkan kepada hambanya. Di antaranya katanya tunggal, tiada sekutu bagi dia. Tiada yang menyerupai Allah. Berdiri sendiri diperlukan dan tidak perlu kepada sesiapa. Dia adalah yang maha qadim, tiada yang mengawalinya. Qadim, tiada yang mengawalinya. Setiap sesuatu yang eksis itu imma didahului dengan ketiadaan atau diakhiri dengan ketiadaan, atau dicipta untuknya untuk tidak berakhir. Maka dia tak punya akhiran. Bukan karena zatnya tak punya akhiran, tapi diberi oleh Allah untuk tidak punya akhiran. Eksis, tapi tak ada penghujung. Eksis, tapi tiada yang mengawali. Yang pertama, sesuatu yang ada didahului dengan ketiadaan. Seperti kita lah. Kita dahulu tak ada, lalu diadakan. Jadi kita ada didahului dengan ketiadaan. Keberadaan kita akan berakhir dengan tiada, yaitu dengan adanya kematian. Berarti kita ini ada dari tiada dan akan berakhir kepada ketiadaan, yaitu dengan meninggal dunia. Hari kebangkitan lain ceritalah,
Kita nak berbicara yang apa namanya, yang kita dapat kesan secara logik. Surga itu ada dari tiada. Lalu dicipta oleh Allah pada surga dan neraka untuk tidak punya pengakhiran, tidak punya ketiadaan. Surga itu kekal, neraka itu kekal. Tapi kekalnya surga dan neraka, ini boleh paham ya? Boleh paham ya? Kekalnya surga dan neraka, bukan surga itu kekal dengan sendirinya. Karena dia pun dulu tak ada, diadakan oleh Allah dan dicipta pada surga dan neraka ketiadaan akhirannya. Berarti surga dan neraka tidak punya penghujung, sebab Allah kasih kepada surga dan neraka tidak berpenghujung. Yang kasih kepada surga dan neraka adalah Allah, dan itu tidak sama dengan Allah yang tak berakhir. Tak ada siapa yang menentukan Allah itu tak punya akhiran kecuali Allah Subhanahu wa taala. So ada berapa kita sekarang ini? Kita ada daripada tiada, kemudian berakhir dengan ketiadaan. Ada daripada tiada, berakhir dengan kekal. Yang ketiga ini agak rumit sedikit. Ketiadaan itu tidak didahului oleh ketiadaan, tetapi berakhir dengan keadaan. Benda yang tiada itu tidak didahului dengan ketiadaan, namanya benda tidak ada. Tapi dia akan berakhir dengan ada. Dia tak punya awalan, tapi dia punya akhiran. Dari tiada menjadi ada. Tidak ada awalnya, karena benda tiada mengawali, dan dia punya keakhiran dengan diadakan. Yang satu ini yang hanya ada pada Allah, yaitu tiada yang mengawali Allah, tiada yang mendahului Allah, dan tiada juga yang mengakhiri Allah Ta'ala. Jadi setiap sesuatu yang wujud, ima didahului dengan kelemahan tiada, atau ada mengadakan, atau ada mengakhirkan. Dan yang kedua adalah suatu yang wujud, tiada yang mengawali, tiada yang mengakhiri, yaitu Allah Ta'ala. Jadi keberadaan Allah Subhanahu wa taala ini existence yang hakiki. Yang lainnya keberadaannya adalah subjektif. Subjektif berarti ada yang mengadakan. Alam ke, planet ke, matahari ke, bintang ke, semua ada karena ada yang mengadakan. Di sini Allah Subhanahu wa taala ingin menunjukkan kekuasaannya, bahwasanya Allah itu qadim, tiada yang mengawali Allah Subhanahu wa taala, dan keberadaannya kekal abadi. Bila berbicara tentang Allah ada, jangan bertanya bila Allah ada. Karena soalan bila itu menunjukkan masa, dan masa ini adalah makhluk. Allah tidak ada unsur makhluk, sehingga soalan itu akan menjadi salah, karena tidak mungkin ada jawaban pada soalan yang salah. Nah, la ilaha illallah. Hari ini kan kita banyak hal-hal filosofis gitu. Dialah yang huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Wallahu alam. Jadi saya rasa jangan banyak-banyak dah, nanti sama-sama pening juga kan. Al-aslu tsani, yang kedua kita akan bahas tentang at-taqdis, tentang kesucian Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebelum saya berpindah, saya rasa kalau saya buka ruang saja soal jawab dulu 15 menit sebelum kita melakukan salat Isya. Kalau ada yang bertanya silahkan. Pada awal pembahasan yang kita bahas, jika ada kemuskilan silakan bertanya sebelum saya akhiri. Kelas yang akan datang kita akan bahas tentang al-aslu tsani, dasar yang kedua pada akidah. Kalau benar silakan. Tafadhal.
Masya Allah, barakallah fiq, insyaAllah. Yang terakhir saya doakan insyaAllah. Sama-sama berdoa juga. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kamu, moga-moga doa kamu dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Dan momen yang paling baik untuk kita berdoa adalah di waktu malam. Dalam hadis Sahih Muslim, baginda Rasulullah bersabda, pada setiap 1/3 malam terakhir Allah akan mendekatkan dirinya kepada hambanya dan menyeru kepada hambanya, ada di antara kamu yang ingin berdoa untuk aku kabulkan doanya, ada di antara kamu yang ada hajat untuk aku tunaikan hajatnya, ada di antara kamu yang ingin mohon ampun, aku akan ampunkan dosanya. Dan itu setiap malam, khususnya pada 1/3 terakhir pada setiap malam. Ambil peluang waktu itu untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dan berdoa kepada Dia. Untuk kita boleh istiqamah dalam satu amalan. Yang pertama, mengenal pasti atau fadilat istiqamah. Definisi istiqamah. Apakah definisi istiqamah dan apa fadilat istiqamah? Untuk menjadi rangsangan kepada kita supaya istiqamah setelah kita tahu apa fadilahnya istiqamah. Umpama orang itu kalau nak pergi cabutan bertuah, dia tahu apa yang akan dapat tu cabutan bertuah tu, maka dia semangatlah nak pergi situ. Kalau cabutannya dapat gula-gula, tak ada orang nak pergi. Tapi kalau cabutannya dapat kereta contohnya, orang akan pergi queue. Kenal pasti apakah fadilah istiqamah itu dan definisi istiqamah. Tentunya dalam hal ini istiqamah ini adalah satu diartikan sebagai satu hal yang bersifat konsisten dalam kita punya ibadah. Istiqamah itu diartikan tanggung jawab pada ibadah untuk ditunaikan sesuai dengan yang dituntut dalam syariat. Istiqamah itu lebih difahami dalam melakukan ibadah semata-mata ingin mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Istiqamah itu adalah untuk meraih kedudukan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Ada 8 atau 9 fadilah pada istiqamah. Di antaranya firman Allah Ta'ala, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Orang-orang berkata Tuhan kami adalah Allah, thumma istaqamu, kemudian istiqamah. Apa fadilahnya? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat turun berkali-kali. Bila turun berkali-kali? Saat nazak, di barzakh, dan juga ketika dibangkitkan di alam barzakh. Minimum 3 itu. Untuk apa? La takhafu. Malaikat akan kata kepada orang istiqamah, jangan takut. Wala tahzanu, jangan kamu bersedih. Jangan takut apa yang akan dihadapi di hadapan. Jangan sedih kepada siapa yang ditinggalkan di belakang. La takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Terimalah kabar gembira akan syurga yang dijanjikan kepada kamu. 4. Nahnu awliya'ukum. Kami yang menjadi pembela, penolong dan teman setia kamu. Fil hayatid dunya, di dunia, fil akhirah. Ini malaikat yang memberikan inilah. Kemudian walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Dengan istiqamahnya kamu akan dapat apa yang kamu inginkan di surga. Walakum fiha ma tad'un, dan apa yang kamu lintas dalam perasaan kamu akan diberi juga di surga. Nuzulan, sebagai satu hidangan, min ghafurir rahim, daripada Tuhan yang maha mengasihi lagi maha menyayangi. 10 janji Allah kepada orang yang istiqamah. Itu fadilat istiqamah. Lalu bagaimana nak istiqamah? Kita tahu makna istiqamah, kita tahu fadilat istiqamah. Jadikan itu motivasi kepada kita untuk istiqamah. Macam mana kita nak istiqamah? Yang pertama, mulakan amalan itu dengan satu azam yang kuat. Yang kedua, dalam beramal hendaklah tekun. Yang ketiga, mulakan dengan amal yang paling mudah. Kalau salat malam, jangan buat 100 rakaat.
Start daripada 2 tambah 3 dengan witir. Lepas itu tambah lagi ikut mengikut kemampuan. Mula dengan yang sedikit terlebih dahulu. Ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla. Amal yang paling disenangi oleh Allah yang berterusan walaupun sikit. Mula yang sikit tapi continue. Kemudian yang terakhir adalah mohon kepada Allah supaya dianugerahkan istiqamah. Allahu a'lam. Untuk bangun malam jangan tidur lewat. Pasang alarm. Baca 5 ayat terakhir daripada surat Al-Kahfi. Ada lagi yang bertanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Hakikat ilmu ini bukan karena ilmu itu ilmu syariah atau ilmu akidah atau ilmu tazkiyah. 3 ilmu yang saya sebutkan tadi ini adalah semua muslim karena mesti belajar. Bukan orang yang ambil jurusan syariah sahaja. Sebab ini marwah kita punya agama sebagai muslim karena kita salat. Bagaimana kita akan salat kalau tidak tahu hukum hakam salat? Kita akan berpuasa. Macam mana kita akan berpuasa kalau tidak tahu hukum hakam puasa? Ini semua yang sebutkan tadi fardu ain. Fardu ain untuk setiap muslim wajib untuk tahu benda ini. Untuk mendalami lebih dalam ialah orang-orang yang ambil bidang syariah, dia kena belajar usul fiqah, kena belajar yang lebih dalam terperinci lah. Yang saya sebutkan tadi yang basic setiap muslim kena mesti belajar ilmu tersebut. Yang kedua saya ingin sebut sentuh di sini. Ilmu ini tidak dilihat pada ilmu syariahnya atau bukannya, tapi ilmu itu pada manfaatnya. Ilmu syariat, orang belajar Islamic Studies contohnya, kalau tujuannya dia untuk mendapatkan publicity dan subscribers, dia tak ikhlas walaupun dia belajar ilmu syariah, walaupun dia belajar ilmu tafsir. Tapi ilmu itu yang bermanfaat, hatta ilmu engineering. Salah satu contoh. Di zaman Rasulullah, Nabi suruh sahabat yang bernama Zaid bin Thabit belajar ilmu bahasa Hebrew. Zaid, kamu belajar itu ilmu. Apa sebabnya? Aku tak percaya kepada orang Yahudi ini kalau menerjemahkan bahasa Hebrew kepada aku. Aku nak engkau belajar, engkau terjemahkan kepada aku. Jadi belajar ilmu bahasa itu bukan dipelajari bukan bahasa Arab, bukan bahasa Quran, bahasa Hebrew. Tapi manfaatnya adalah kembali kepada agama. Belajar ilmu kedokteran, belajar ilmu manajemen, belajar ilmu pertanian. Bukankah Allah dalam Al-Quran juga berbahas tentang ilmu pertanian? Bukankah Allah dalam Quran berbahas tentang ilmu al-ajinnah, tentang ilmu embrio? Bukankah Allah berbicara tentang ilmu astronomi di dalam Al-Quranul Karim? Nah, itu kan bukan ilmu bukan ilmu usul fiqah, bukan ilmu hadis, bukan tapi kan itu ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Kita dalam dalam Quran Allah berbahas tentang ilmu embrio, ilmu al-jinnah, tentang ilmu janin. Macam mana perubahan daripada mani kepada darah kepada, kan sekarang ada ilmu ilmu sains yang membahas tentang itu, tentang ilmu astronomi. Bukankah dalam Quran ada dibahas juga berbahas tentang ilmu arsitek contohnya? Bukankah dalam Quran juga dibahas siapa arsitek yang ada dalam Al-Quranul Karim? Haman. Tapi kita tidak disuruh untuk punya ilmu seperti Haman. Haman punya ilmu pandai dalam arsitek, tapi dia kufur kepada Allah Ta'ala, dia nak cabar Allah Ta'ala. Qarun, pakar dalam ilmu ekonomi, dia bisnismen tersyuhur pada zamannya,
tapi dia gunakan untuk mencabar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman, Nabi Daud, penguasa, pemimpin, raja, punya ilmu. Nah, apa ilmunya yang ada pada Nabi Daud? Ilmu punya besi, dia bikin besi. Bukankah Quran berbicara dalam surat, ada nama surat-surat Al-Hadid? Ilmu ini jangan dipisahkan antara ilmu syariah dengan bukan ilmu syariah. Ini ilmunya Allah. Yang Anda cari, mau ilmu electrical, mau ilmu engineering, mau ilmu manajemen, mau ilmu accounting, pastikan manfaat pada ilmu yang Anda belajar itu boleh bermanfaat untuk diri Anda dan untuk orang lain. Nah, jadi accounting yang jujur. Jadi ahli manajemen yang jujur. Nak jadi seorang yang arsitek, bangun rumah yang kira-kira rumah itu ada nilai-nilai yang boleh bermanfaat kepada contohnya. Kalau sekarang berapa banyak kita tengok beberapa rumah ya, masuk rumah terus tangga, di sini ruang tamu. Nah, kalau perempuan naik tangga ruang tamu di sini, boleh nampak tidak itu perempuan? Bagaimana kita boleh buat desain rumah ruang tamu itu yang ada privacy? Kalau itu dimotifkan dengan kita punya agama, semua yang kita lakukan, mau ilmu apapun juga akan menjadi satu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tak mau semua jadi ahli syariah. Kalau tidak, orang ulama kalau sakit nak pergi mana? Nak pergi dokter yang muslim. Ulama nak bangun rumah, nak cari arsitek mana? Arsitek yang muslim. Ya kan? Kita perlu kepada ilmu. Itu semua bagian daripada fardu kifayah. Ilmu sains, ilmu manajemen, ilmu ekonomi. Jangan dibatasi ilmu kepada ilmu syariah saja. Semua itu ilmu adalah peluang untuk kita menjadi seorang muslim yang membidangi bidang ilmu tersebut untuk mencukupkan orang Islam dengan kita, berbandingkan daripada memerlukan kepada orang bukan Islam. Walaupun bukan ini against kepada ilmu yang ada pada orang bukan Islam, tetapi alangkah baiknya kalau daripada orang Islam ada membidangi bidang tersebut. Ilmu melahirkan. Kalau tak ada orang muslimah yang jadi bidan, akhirnya orang lain yang akan. Saya rasa ilmu itu dilihat kepada yang maha berilmu Subhanahu wa ta'ala, yang mengagihkan ilmu itu kepada sekian ramai daripada makhluknya untuk berkhidmat kepada dia melalui ilmu yang kita belajar. Allahu a'lam. Ada lagi? Akhir kita sebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah. Barakallahu fik. Ya, soalan yang menyentuh tentang dzauqiyat, tentang bagaimana seorang itu bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Alangkah perlunya kita untuk dapat merasa dalam ibadah. Ibadah ini dia bukan hanya sekedar pergerakan tubuh badan. Tapi ibadah ini feeling, ibadah ini perasaan, ibadah ini sentuhan rohani. Dalam hal ini, di dalam hadis Rasulullah ada disebutkan orang beribadah tanpa feeling, dan itu boleh memudaratkan kepada orang yang beribadah itu sendiri. Boleh sesat dengan ibadah kalau tidak dapat merasai rasa khusyuk dalam ibadah. Fil hadis kan begini, akan datang kepada kamu satu zaman orang yang baca Quran macam Quran baru turun, tapi tak melepasi tenggorokan mereka.
Mereka akan keluar daripada agama umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Nabi menyebutkan dia baca Quran. Nabi menyebutkan indah bacaannya, tepat bacaannya, cuma tidak melepasi tenggorokan, tak masuk dalam hati. Ibadahnya ada, praktikalnya ada, feelingnya tak ada, rasanya tidak ada, khusyuknya tidak ada. Itulah golongan Khawarij yang diceritakan dalam sejarah, yang membunuh sekian ramai tanpa ada hati perut, bahkan mendakwa bahwasanya perbuatan mereka dalam membunuh itu satu ibadah. Bukankah ISIS yang baru ini pun juga hal yang sama, ya kan, yang dibunuh orang Islam juga. Siapakah yang bunuh Sayyidina Ali bin Abi Thalib? Seorang ahli ibadah. Dia i'tikaf, dia banyak hafal Quran. Namanya Abdurrahman bin Muljim. Simpan pisau. Ketika ingin dibunuh sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Khawarij. Jadi ibadah ini perlu kepada feeling, kepada satu perasaan, yaitu khusyuk untuk mendapatkan kesan ibadah. Kita untuk mendapatkan ibadah ini terbagi kepada dua, ibadah yang berkualiti dan ibadah yang tidak berkualiti. Ibadah yang tak berkualiti kalau dua perkara tidak ada, dan ibadah berkualiti kalau dua perkara ada. Yang pertama khusyuk karena Allah, yang kedua implikasi ibadah di luar ibadah. Seorang kalau ibadah tidak khusyuk, tidak karena Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada implikasi di luar ibadah, ibadahnya ibadah suri, ibadah gambaran sahaja. Munafik beribadah, Khawarij beribadah, tapi tak ada kesan pada ibadah. Kalau kita rujuk dalam Quran, setiap ibadah yang Allah wajibkan mesti ada implikasinya. Salat mencegah orang daripada perbuatan keji dan mungkar. Zakat untuk membersihkan hati dan jiwa daripada sifat kedekut dan membersihkan harta daripada bercampur dengan harta orang. Puasa untuk mencegah kepada hawa nafsu. Haji pengorbanan harta, tenaga, masa dan seterusnya. Jadi setiap ibadah ada implikasinya di luar ibadah itu. Kalau yang kedua adalah dilakukan ikhlas dan khusyuk karena Allah Ta'ala. Jadi untuk kita dapat merasakan bagaimana indah dan manisnya ibadah, cari dua hal itu. Satu, khusyuk karena Allah Ta'ala. Yang kedua, di luar ibadah, implikasinya ibadah itu apa? Komitmen kita dalam ibadah dengan cara seperti itu akan menyebabkan kita dapat merasakan indahnya itu ibadah. Wallahu a'lam. Dan itu bukan mudah itu. Ada satu orang, satu ulama besar ya. Dia berkata begini, yang paling menyedihkan saya dalam hari-hari ini adalah terbitnya fajar. Sedih sekali terbit fajar ini. Apa pasal? Sebab di waktu malam saya seronok dengan Tuhan, bermunajat, bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila terbit fajar, khalas kena pergi kerja, bagaimana, so sibuk dengan hal manusia. Anak muridnya pun, aku nak bangun malam lah. Nak tahu rasa nikmat yang dikata oleh Tok Guru tu. Dia bangun malam sehari, 2 hari, seminggu, 2 minggu. Ai tak rasa, dia kata dia. Penat je, letih, mengantuk je. Esok dia jumpa dengan Tok Guru. Ustaz, aku dah buat bangun malam ni tak ada rasa macam Ustaz rasa. Ustaznya kata, muridku, aku buat macam ni 30 tahun baru rasa. Engkau baru 3 hari, 3 minggu nak rasa. Perjalanan ibadah ini panjang. Yang utama sekali adalah jujur dan sidik kepada Allah dan komitmen untuk kita cari nikmatnya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita minta, manalah boleh tak dikasih oleh Allah Taala. Hanya permintaan itu kalau idza azumal matlub istakhaffa ma badal. Kalau yang diminta itu besar, pengorbanannya pun juga besar. Allahu a'lam. Saya rasa cukup dulu ya. Kita nak salat Isya. Insyaallah dalam masa yang akan datang kita akan sambung balik. Kita
Kita berdoa mudah-mudahan majlis kita berkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha' min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Berkati semua yang hadir dalam majelis ini, pelajar, mahasiswa dan mahasiswi, berikan kepada mereka kejayaan dan sukses dalam pembelajaran mereka, menjadi insan yang beriman, yang bertakwa, yang ikhlas dalam mencari ilmu, diberikan manfaat pada ilmu apapun bidang ilmu yang dicarinya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bimbing mereka dengan ilmu dan dijadikan mereka dalam golongan orang-orang yang berilmu ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.